Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mula belajar minggu kedua, yaitu hari pertama hari Senin, pelajaran muamalat. Okey, pelajaran muamalat ini kamu sudah pernah belajar dalam darjah 5. Tapi tajuknya dalam bab jual beli ataupun bab riba. Kalau darjah 6, kita ni belajar mengenai dengan tajuk gadaian. Dengar perkataan gadaian memang ada yang dah tahu ni. Memang perkataan gadaian ini ataupun yang melakukan gadaian ini bukannya orang kata ni selalu dibuat. Ia dibuat oleh orang-orang yang tertentu saja, orang-orang yang ada masalah. Jadinya tani perhatikan lagi supaya lebih faham sana tu dengan gadaian ini. Okay. Pengertian gadaian dari segi bahasa ialah menahan dan menghalang. Kamu tahu tu menahan, apa menahan ini dan apa dia menghalang itu. Mustahil kamu dah tahu. Kemudian dari segi syarak, dari segi hukum Allah, ialah menjadikan satu benda atau benda yang berupa harta sebagai jaminan kepada hutang. Harta di sini harta yang berharga ataupun harta yang mempunyai nilai yang tinggi. Bukan harta yang harganya yang RM1, RM2. Harta ni nilainya berpuluh-puluh ribu ringgit. Hinggalah ke atas. Contoh yang berupa harta tu, yang pertama seperti rumah. Rumah, kalau kamu jual rumah, berapa harga rumah? Mesti kamu tahu harga rumah tu bukannya murah. Mesti harganya berpuluhan ribu ataupun beratusan ribu ringgit. Contoh kedua ialah kereta. Cuma tu jual kereta. Harga kereta bukannya murah. 100-200. Ia pun bernilai jual, berharga jual dalam berpuluhan ribu. Kemudian contoh yang ketiga ialah emas dan perak. Emas dan perak ni pun berharga je ni, ada nilainya. Kamu beli di kedai pun kamu berfikir juga 2-3 kali akan membeli. Ia punya nilai ataupun harganya tu tinggi. Kemudian contoh keempat, tanah. Tanah pun harganya pun berpuluhan ribu hingga ke atas sampai beratusan ribu ringgit. Ini pun nilai harganya pun tinggi juga. Dan yang kelima contohnya ialah binatang. Binatang ini pun harganya pun tinggi juga kalau tani jual. Contohnya kalau kucing. Kucing yang ada jenama tu pun boleh mencecah kepada ratusan ringgit dan ribu ringgit. Cuma itulah binatang-binatang yang lain juga. Inilah yang dimaksudkan tadi, benda yang berupa harta. Jadinya benda yang berupa harta tu akan dijadikan sebagai jaminan kepada hutang. Artinya dalam cerita ni, kita ni ada hutang. Kita ni ada hutang, kemudian hutang itu macam mana? Kita lihat pengertiannya. Dan benda itu akan dijadikan pembayar jika hutang itu tidak dapat ditunaikan. Dengan cara benda itu dijual dengan harga yang berpatutan pada waktu benda itu dijual. Artinya kalau kita ni ada hutang, kemudian hutang kita ni itu dah dapat dijelaskan, dah dapat dihabiskan,
dengan cara cari benda kamu yang berharga, yang ada nilai tadi, yang ada contoh cikgu bagi tadi, rumah atau kereta kah, atau emas dan perak kah, tanah ataupun binatang, di mana harta tadi itu ataupun benda itu dijual dengan harga yang berpatutan pada waktu benda itu dijual. Artinya itu cara tani menyelesaikan hutang ke tani. Ambil harta tadi harta yang berharga itu untuk ditahan, untuk dijadikan jaminan supaya hutang tani itu dapat dijelaskan, dihabiskan. Itu maksud dengan pengertian gadaian dari segi syarak. Oke, perhatikan lagi di sana. Di sini info sana tuh, harta ialah barang-barang berharga atau bernilai seperti rumah, tanah, barang-barang kemas dan sebagainya. Inilah contoh tadi yang cikgu lihatkan arah kamu. Yang 5 ini tadi, harta itu rumah, kereta, emas dan perak, itu barang-barang kemas tuh, tanah ataupun binatang. Di mana dalil mengenai dengan gadaian seperti firman Allah, qala Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbudah, dalam surah Al-Baqarah ayat 283. Artinya sana bukti bahwa mengenai dengan gadaian ini ada dalam Al-Quran, yaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 283, yang bermaksud, dan jika kamu sedang musafir, artinya kalau kamu sedang belayar, lalu kamu berhutang, artinya dalam pelayaran kamu itu, dalam kamu belayar ke negeri orang itu, kamu ada bermuamalah ataupun kamu ada jual beli, membali. Kemudian lalu kamu berhutang, artinya tidak ada duit. Kamu ada membali tapi kamu tidak ada usin. Lalu kamu berhutang ataupun memberi hutang yang bertempoh, ataupun ada orang yang menghutangi. Menghutangi itu dengan tempoh, artinya bermasalah tuh, ada waktunya. Bila-bila hutang tani itu boleh tani bayar dengan tunai, dengan habislah tu maksudnya. Sedang kamu tidak mendapati pencatat. Maksudnya pencatat itu tukang menulis. Kamu sedang berhutang. Kemudian tidak ada orang mencatat-catat, tidak ada orang menulis. Tidak ada surat hitam putih. Itu maksudnya di sana. Main ingat-ingat saja. Ingat ya, aku butang ramuannya, nianya. Main ingat. Tidak ada yang mencatat itu, tidak ada yang menulis. Maka hendaklah diadakan barang jaminan untuk dipegang. Artinya barang jaminan itu yang tadilah yang cikgu sebutkan tadi, harta tu. Kalau tidak ada duit, artinya kamu berhutang, maka barang itu jadi barang jaminan. Katakanlah balian kamu itu dalam 1.500. Jadinya kamu tidak ada usin, jadinya ke barang jadi jaminan. Harta jadi jaminan. Apa barang kamu jaminan itu? Contohnya barang-barang kemas, rantai emas, untuk dipegang oleh orang yang memberi hutang itu. Kamu berhutang tempat orang yang berjual tadi itu, dan barang itu kamu tahan di sana. Rantai itu kamu suruh orang yang berjual itu memegang supaya hutang kamu itu dapat dijelaskan secara bertempoh di sana. Hutang yang memberi tempoh. Oke. Kemudian rukun gadaian.
Kalau rukun gadaian di sana ada 6 perkara. Sama juga kamu belajar dalam bab jual beli. Rukun jual beli ada berapa? Cuma tujuan dengan rukun gadaian. Di mana rukun gadaian ini ada 6 perkara. Cikgu ulang lagi balik. Yang pertama, orang yang bergadai. Ini namanya nih ya, yang pertama, rukun yang pertama, orang yang bergadai. Dalam bahasa Arabnya ialah rohin. Yang kedua ialah orang yang menerima gadaian, yakni murtahin. Yang ketiga, barang yang digadai, yakni marhunun. Yang keempat, hutang, yakni marhunun bih. Yang kelima ialah ijab. Dan yang keenam ialah kabul. Inilah rukun gadaian, itu 6 perkara. Cikgu ulang lagi balik. Orang yang bergadai, yakni rahin. Orang yang menerima gadaian, yakni murtahin. Yang ketiga, barang yang digadai, yakni marhunun. Yang keempat, hutang, yakni marhunun bih. Dan yang kelima, ijab. Dan yang terakhir, 6, kabul. Contoh gadaian, seperti mana yang tadi cikgu sebutkan, ada rukun gadaian 6 perkara. Di sini, dalam contoh gadaian ini pun terdapat 6 rukun tersebut. Dan diperhatikan dulu contohnya. Muhammad berkata kepada Husin dan Husin menjawab. Muhammad ada berkata, apa katanya? Aku gadaikan rumahku ini kepadamu. Kamu lihat sana. Rumah. Rumah itu berupa harta. Ada nilai, ada harganya. Di mana rumah ini digadaikannya sebagai jaminan hutangku sebanyak Rp30.000. Apa jawab si Husin? Aku terima. Contoh tadi itu kalau kita perhatikan, Muhammad ini adalah orang yang bergadai. Ia bergadai. Orang yang bergadai dalam bahasa Arab, rohin. Kemudian rumah. Ini rumah. Rumah ini adalah benda. Benda yang digadaikan. Kemudian Rp30.000 ini adalah hutang. Marhunun bih. Rumahku tadi benda marhunun. Rp30.000 adalah hutang, yaitu marhunun bih. Kemudian Husin adalah orang yang menerima gadaian. Nampak sana tuh jelas. Ijab artinya Muhammad ia dulu memulakan percakapan tadi, dan Husin itu dikira kabul, orang yang menjawab. Dalam keterangan Arab buku ini pun ada juga keterangan contoh bagi rukun tadi, rukun gadaian. Orang yang bergadai yakni rahin, yaitu Muhammad. Orang yang menerima gadaian yakni murtahin, yaitu Husin. Barang yang digadai yakni marhun, yaitu rumah. Hutang yakni marhunun bih, Rp30.000. Ijab, kata-kata si Muhammad tadi, aku gadaikan rumahku. Kemudian kabul, kata-kata si Husin tadi, aku terima. Itulah mengenai dengan keterangan contoh rukun gadaian. Artinya, cikgu ulang lagi balik. Apa yang penting di sana ialah maksud daripada rukun gadaian, yaitu dari segi bahasa dan syarak. Kemudian rukun gadaian itu ada berapa tadi? 6 perkara. Dan contoh. Contoh rukun gadaian. Ini penting. Poin pentingnya iaitu yang cikgu sebutkan tadi. Okey. Sampai sana dulu penerangan cikgu dengan gadaian. Harap-harap kamu paham. Jangan langsung dah paham. Memanglah dalam tajuk gadaian ini bukan mudah untuk dipahami.
Tambahanlah ke Tani lagi, tidak pernah membuat perkara ni. Okey, sampai sana dulu. Wallahu alam bisawab.